Mej Kim tau los vaij Phoj Ris, Phoj Ris thiaj nug hais tias puas yog nws xa zaub tuaj. Nws teb hais tias yog lawm. Nws niam tig mus hais rau Phub Tas hais tias nws nqa ob peb lub taub ntoo tuaj rau Phub Tas thiab. Phub Tas thiaj ple ncauj hais tias leej twg yuav ntseeg na, yog hais tias koj yuav nqa tuaj ces koj kuj nqa tuaj tau tom kuv tsev lawm mos. Mej Kim teb hais tias yeej yog tiag, vim nws paub hais tias Phij Phawj coj Phub Tas tuaj ntawm no lawm nws thiaj li lawv qab tuaj. Phoj Ris thiaj li pab hais ntxiv hais tias tej zaum yeej yog li ntawd. Phub Tas thiaj chim, nws thiaj li tau khiav mus tsev ua ntej lawm. Mej Kim thiaj li hais rau Phoj Ris hais tias cas es Phub Tas tseem ntxub nws ua luaj li. Phoj Ris thiaj hais tias kom nws txhob txhawj, vim rau qhov Phoj Ris tsis tau hais nws qhov teeb meem rau Phub Tas. Nws thiaj li tau thov kom Phoj Ris pab hais rau Phub Tas. Thaum tsaus ntuj Phoj Ris thiaj tau mus tom Phub Tas. Nws hais rau Phub Tas hais tias txhua yam uas Mej Kim ua phem rau Phub Tas ntawd tsis yog nws txhob txwm, vim hais tias nws raug dab lawm xwb. Phub Tas thiaj li xav xav luag, nws hais tias ua cas Phoj Ris tseem ntseeg Mej Kim thiab, thiab ua cas Phoj Ris tseem tuaj pab hais rau Mej Kim thiab? Puas yog Phoj Ris xav tau Mej Kim lub siab? Tam sim ntawd Phoj Ris thiaj li ntsoov kiag, nws thiaj hais tias yog lawm, ntshe nws tuaj hais li no es nws yuav tau Mej Kim lub siab, ntshe Mej Kim yuav txaus siab heev, ua rau Phub Tas haj yam chim, nws thiaj li hais tias txaus lawm, nws tsis xav mloog lawm, kom Phoj Ris kav tsij npaj coj nws mus tom Mws Xoom Phuais tsuag tsuag, nws tsis xav nyob ntawm no lawm, nws thiaj li khiav nkag mus hauv tsev kiag. Tom qab los txog tsev, Phoj Ris thiaj tau los zaum tu tu siab. Khun Yim Kas Las Kes pom li ntawd, nws thiaj li tau cab Phoj Des nkawd mus nug nws. Nkawd nug nws hais tias ua li cas rau nws lawm. Nws hais rau nkawd hais tias nws hlub Phub Tas heev, tab sis zoo li Phub Tas tsis muaj siab hlub nws li, vim Phub Tas tsuas hais txog qhov yuav rov qab mus tsev nkaus xwb. Nyob tom Khun Yim Cas Pas, nws tab tom mus ntsib Phlab As Yas Kis Caj uas yog huab tais poj. Nws tau mus thov huab tais poj hais tias kom nws pab hais rau huab tais es pab thov Mej Yim Plhais Ci los ua Phoj Ris poj niam. Phlab As Yas Kis Caj thiaj hais tias ua cas nws tsis hais kom Phoj Ris hais kiag xwb. Qhov tseeb tiag Khun Yim Cas Pas twb vaj phees hais tias nws yuav tsis khav Phoj Ris qhov uas Phoj Ris yuav yuav Phub Tas ntawd, vim nws tsis xav ua rau Phoj Ris tu siab rau nws. Tab sis nws yuav hais rau huab tais kom huab tais pab muab Mej Yim Plhais Ci rau Phoj Ris kom Phoj Ris txhob ua tau li cas. Tom qab ntawd huab tais thiab Phlab Cauj Phos nrog rau nws peb tug tub kuj tau tuaj saib lawv pog. Nws pog thiaj tau hais rau huab tais raws li Khun Yim Cas Pas tau thov. Huab tais thiaj hais tias nws tsis muaj dab tsi yuav khav khab. Tom qab huab tais mus tsev, Khun Yim Phoom uas yog Mej Yim Plhais Ci txawm sim tuaj ntsib kiag Phlab As Yas Kis thiab. Thaum nws los txog tsev, Mej Yim Plhais Ci thiaj tau khiav ceev ceev los nug nws. Nws thiaj hais rau nws tus ntxhais hais tias kom txhob txhawj, vim rau qhov Phlab As Yas Kis twb hais tias huab tais yuav muab Mej Yim Plhais Ci rau Phoj Ris sai sai no. Ob peb hnub tom qab huab tais txawm sim xa Phab Raj Tsa Oos Kas los yog cov ntawv txib hais tias yuav muab Mej Yim Plhais Ci rau Phoj Ris tuaj rau tom Phoj Des lawv tsev. Kas Las Kes pom li ntawd nws thiaj li tau txhawj heev, nws hais rau Phoj Des hais tias muab thim rov qab puas tau. Phoj Des hais tias ua tsis tau li ntawd. Nws thiaj li tau nug Phij Coj hais tias Phoj Ris mus rau qhov twg lawm. Phij Coj teb tias tsis paub, tsuas hnov Phoj Ris hais tias ua tsis tau lawm ces nws maj li maj quav nkauj mus lawm xwb. Qhov tiag twb yog Phoj Ris maj mus rau tom Phub Tas xwb. Thaum ntawd Phub Tas nyuaj siab heev, nws tau pw tsis nti li, ua rau Eem ntshai heev hais tias ua cas rau Phub Tas lawm. Nws thiaj li tau quaj quaj hais tias tsam Phub Tas tuag. Phub Tas thiaj hais tias cas nws quaj dab tsi, Phub Tas twb tsis tau tuag. Nkawd thiaj tau los sib tham, Phub Tas thiaj hais tias nws nyuaj siab dhau lawm, nws xav tuag lawm xwb. Eem thiaj hais tias kom nws txhob tuag, vim hais tias yog nws tuag lawm cov tom qab yuav nco thiab tshua nws heev, tseem ceeb yog Phoj Ris. Tam sim ntawd Phij Phawj kuj tau mus xauj tom hav dej hais tias leej twg lub nkoj tuaj ntawd. Phoj Ris thiaj hais kom Phij Phawj pab mus dag rau Phub Tas kom tawm tuaj ntsib nws. Thaum Phub Tas tawm tuaj txog ua cas ho yog Phoj Ris. Phoj Ris tau ntxias Phub Tas hais tias kom nkawd mus caij nkoj ua si ua ke. Thaum nkawd caij nkoj ntawd nkawd kuj rov qab tau sib cav sib cam. Phub Tas thiaj tau chim chim. Phoj Ris thiaj tau hais rau Phub Tas hais tias kom nws txhob chim, vim hais tias Phub Tas lub ntsej muag los zoo nkauj, tes taw los zoo nkauj, plaub hau los ntxhee yees. Yog hais tias Phub Tas tseem coj zoo thiab mas Phub Tas yuav zoo nkauj tshaj plaws nyob hauv Ayutthaya no. Phub Tas thiaj teb hais tias nws yeej zoo li no xwb, yog leej twg yuav nyiam nws los nyiam nws tus kheej zoo li no. Phoj Ris thiaj hais tias Phoj Ris twb yog tus neeg uas nyiam Phub Tas, yog Phub Tas tus kheej, ua rau Phub Tas khawm tas. Thaum nkawd caij nkoj zoo siab lawm nkawd thiaj tau tawm los saum no sib tham. Phoj Ris rov qab nug Phub Tas dua hais tias nws puas tseem xav mus tom Mees Xoom Khuais lawm. Phub Tas thiaj teb hais tias nws tseem xav. Phoj Ris thiaj hais tias cov neeg nyob ntawm no es tsis muaj nqis rau Phub Tas li los cas. Phub Tas thiaj hais rau Phoj Ris hais tias Nws ntseeg hais tias qhov nws los ntawm lub ntiaj teb no vim hais tias muaj qee yam uas coj nws los, thiab yog hais tias nws yuav mus, nws ntseeg hais tias muaj qee yam yeej yuav coj nws rov qab mus. Ntawd yog destiny. Phaj Ris thiaj hais tias yog li Phaj Ris yuav nrog nws mus puas tau? Phuv Tas thiaj teb hais tias tsis tau. Nkawd thiaj li tau tu tu siab, Phuv Tas thiaj tau ib kiag rau Phaj Ris xub pwg quaj quaj. Tom qab thaum Phaj Ris los txog tsev, nws thiaj li tau xav txog Phuv Tas cov lus hais tias Phuv Tas xav mus sim tuav phau ntawv Kis Nab Kas Lis kom paub hais tias nws mus puas tau. Yog hais tias nws mus tsis tau lawm no nws mam li ua ib siab nrog Phaj Ris nyob. Phaj Ris thiaj hais tias es yog nws kov phau ntawv ntawd es nws yaj ntshis lawm ne yuav ua li cas? Phuv Tas thiaj teb hais tias yog hais tias muaj li ntawd ces yog vim nkawd li destiny. Phuv Tas thiaj li hnia nws sab tes los twb rau Phaj Ris sab plhu, ua rau nws zoo siab heev. Tam sim ntawd Kas Las Khes thiab Phaj Des thiaj tau los nrog nws tham. Nkawd hais rau nws hais tias seb nws yuav ua cas vim huab tais tau xa cov lus txib kom nws yuav mej yeem plhais cim. Ua rau Phaj Ris nyuaj siab heev vim hais tias nws tsis xav kham huab tais cov lus txib. Kas Las Kes thiaj hais rau nws hais tias kom nws kav tsij xuj xuj, vim hais tias Kas Las Kes los yeej ntseeg hais tias yuav muaj lwm txoj hau kev pab tau nws xwb. Tab sis Phoj Des tsis pom zoo. Thaum ntawd Kas Las Kes thiaj li mus hais rau Phoj Des hais tias piv txwv hais tias tus ntawd yog Phoj Des ne, Phoj Des ho puas yuav kam ua li huab tais hais thiab? Phoj Des thiaj teb hais tias nws tsis nyeem ua li ntawd li. Tag kis ntawd nkawd thiaj tau los nrog Khuj Ncees Cas Pas tham hais tias seb nws pom zoo li cas. Nws kuj teb hais tias nws tsis qhia Phoj Ris dab tsi, seb Phoj Ris xav yuav leej twg ces kav tsij yuav xwb, nws tsis hais li cas. Kas Las Kes thiaj nug nws hais tias seb nws puas paub hais tias puas muaj txoj hau kev uas yuav pab tau Phoj Ris. Thaum ntawd Phoj Ris kuj tau mus qhia rau Phuj Tas hais tias huab tais muaj kham xeej tuaj kom nws yuav mej yeem plhais cim. Phuj Tas thiaj nug hais tias yog li nws yuav ua li cas? Phoj Ris teb hais tias mej yeem plhais cim yuav yog tus poj niam uas huab tais muab rau nws. Yog hais tias Phuj Tas kam ua nws tus poj niam no ces nws niam nws txiv yuav tuaj thov Phuj Tas rau nws, tab sis Phuj Tas tsuas tau ua tus niam loj uas nyob tom tsev mov xwb. Phuj Tas thiaj teb hais tias yog muaj li ntawd ces Phuj Tas yeej tsis nyoo li. Phoj Ris thiaj hais tias zoo lawm vim hais tias nws los kuj tsis nyoo thiab. Lub sij hawm ntawd Phoj Meej los kuj tab tom mus thov huab tais kom huab tais pab muab mej kauj rau Phoj Meej, tab sis mas nws tsis kam hais li. Nws hais ua tab ua tau hais li ub li no ua rau huab tais npau taws tag, nws thiaj li qhia qhov tseeb hais tias thov kom huab tais pab nws. Ces tau ob hnub tom qab txawm sim muaj ib qho kham xeej tuaj ntxiv hais tias kom muab mej kauj rau Phoj Meej. Kas Las Kes thiaj li hais tias ua cas es huab tais peb yuav quab yuam tus ub yuav tus no ua luaj. Lub sij hawm ntawd Mej Kauj thiab Mej Plees nkawd kuj tab tom mus rau tom vaj, Phoj Meej thiab Phoj Ib nkawd kuj caum nkawd lawv qab tuaj. Mej Plees thiaj li nrhiav sij hawm rau Phoj Meej tau nrog Mej Kauj tham. Phoj Meej hais rau Mej Kauj hais tias nws mas nco Mej Kauj heev li, nws tsis tau nco leej twg li no los dua. Mej Kauj thiaj li hais tias nov yog vas kom nws txhob hais li ntawd. Nws thiaj teb hais tias nws yeej tsis quav ntsej hais tias thaj chaw no yuav nyob rau qhov twg, nws tsuas xav hais cov lus tawm hauv nws lub siab los xwb. Tom qab Mej Kauj thiab Mej Plees nkawd los txog tsev, nkawd thiaj li paub hais tias muaj kham xeej los kom Mej Kauj yuav Phoj Meej. Mej Kauj thiaj teb hais tias nws tsis kam. Phoj Des thiaj li nug nws hais tias es nws puas muaj ib nplooj siab nyiam Phoj Meej li. Nws thiaj teb hais tias nws nyiam kawg, tab sis mas nws tsis kam. Phoj Des thiaj li tsis nkag siab hais tias ua cas es twb nyiam ho tseem tsis kam yuav thiab. Mej Kauj thiaj li mus zov quaj quaj, nws hais rau Mej Plees hais tias xyov nws yuav ua li cas li, vim nws yeej hlub thiab nyiam Phoj Meej. Muaj ib hnub Phoj Ris lawv kuj tau mus qhauj fauj thiab nrog huab tais tham txog leej phaj xim. Thaum lawv tham tas, huab tais thiaj li hais rau Phoj Ris hais tias Phoj Ris puas paub hais tias Phoj Ris pog tuaj thov kom huab tais muab mej yeem plhais cim rau nws, ua rau Phoj Ris xav tsis tas li. Tom qab nws los txog tsev, nws thiaj los qhia rau Kas Las Kes hais tias twb yog tim nws pog mus hais huab tais es nws thiaj li yuav tau yuav mej yeem plhais cim. Nws tsis txaus siab rau nws pog li, cas nws pog tseem dag nws thiab. Kas Las Kes thiaj hais rau nws hais tias kom nws txhob chim, tej zaum nws pog xav kom nws tau zoo xwb. Tag kis ntawd nws pog kuj tau hu Mej Kauj los nug hais tias ua cas Mej Kauj yuav quaj ua luaj thiab ua cas nws pheej tsis kam yuav Phoj Meej, yog nws twb nyiam Phoj Meej lawm. Mej Kauj nws tsuas quaj li quaj tsis kam hais ib lo lus li. Mej Plees thiaj yuav teb nws pog tab sis nws pog tsis xav mloog Mej Plees hais. Thaum ntawd tab tom Phoj Meej thiab Phoj Ib nkawd tuaj rau tom Mej Kauj lawv tsev, Mej Plees thiaj tau mus tos nkawd. Mej Plees thiaj tau mus qhia qhov tseeb rau Phoj Meej ua rau Phoj Meej nyuaj siab heev, nws thiaj li yuav mus hais huab tais. Phoj Ib thiaj li hais tias txhob ua li ntawd, txawm nws mus hais huab tais los yuav mus hais li cas tau. Nws thiaj kom Phoj Meej mus ntsib Phoj Ris, nkawd tau mus ntsib Phoj Ris rau tom Phub Tas tsev. Thaum Phub Tas hnov lawv sib tham sib tham, nws tsis hnov zoo, nws thiaj li tau mus koom kiag hais tias lawv peb sib tham dab tsi ua cas tsis pub nws hnov. Thaum lawv qhia qhov tseeb rau nws tas, nws thiaj hais tias nws muaj lub tswv yim uas yuav pab tau lawv, kom lawv tsis txhob ua dab tsi, vim hais tias nkawd yeej sib hlub thiab sib nyiam, cia txoj kev hlub mam li coj kev. Tom qab uas Kas Las Kes pom nws tus ntxhais quaj quaj, nws thiaj li hlub hlub, nws tau mus hais rau Phoj Des hais tias nws hlub Mej Kaij dhau lawm, yuav ua li cas? Phoj Des thiaj li hais tias xyov tsis paub nws li, ua cas nws pheej yuav nws txoj kev ntseeg nkaus xwb es yuav tsis kam pauv siab li. Kas Las Kes xav xav, nws thiaj li hais tias nws nyoo lawm, nws nyoo swb lawm, yuav los yuav, tab sis mas tsuas pub ib khub no xwb. Lawv thiaj li tau teb tos loo cia Mej Kaij yuav Phoj Meej. Hnub tom qab Phoj Ris thiaj tau mus hais Phub Tas hais tias kom nws kav tsij npaj, vim hais tias ob hnub ntxiv lawv yuav mus tom Mees Xoom Khuais. Phoj Ris ua lub ntsej muag ntsoos ntsoos tsis xav mus, Phub Tas thiaj ntxias nws hais tias kom nws txhob chim, txawm yuav muaj dab tsi tshwm sim los cia nws tshwm sim. Phoj Ris thiaj teb hais tias ua li, cia txoj kev hlub coj nkawd kev. Phoj Ris thiaj tau hnia Phub Tas hauv pliaj thiab Phub Tas sab plhu. Tom Kas Las Kes, Mej Plaas kuj xav nrog lawv mus tom Mees Xoom Khuais thiab, tab sis mas Kas Las Kes hais tias kom nws nyob ua Mej Kaij khub, Mej Kaij twb yuav noj tshoob, kom nws kav tsij nrog Mej Kaij npaj khaub ncaws tej, es nws los nws mam li los nrog saib xyuas zaub mov. Nyob rau tom Mees Xoom Khuais, Mej Yeem Riam kuj tab tom ua si vauj. Nws tau tso lub vauj ya tab sis mas tsis ya li. Tam sim ntawd Phoj Rees thiaj li tuaj txog, nws thiaj li hais rau Phoj Rees hais tias cas Phoj Rees es tsis tuaj raws li cog lus li. Phoj Rees thiaj qhia nws tso vauj hais tias yuav tsum tos kom muaj cua thiaj li tso tau. Episode 17 thiab 18 ces los tas li no lawm xwb, mam sib ntsib nej dua rau lwm episode. Ua tsaug ntau.